Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين أما بعد. Hadratul mukarramin wa muhtaramin, para habaib dan para syaraib, anak cucunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, darah dagingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berhadir di tengah-tengah kita ataupun dimanapun mereka berada, yang selalu kita cintai, yang selalu kita hormati dan kita muliakan. Wabil khusus yang hadir di tengah kita ada Habib Idrus bin Muhammad Asgab, beliau dari Bangil, Jawa Timur, yang mana beberapa waktu yang lalu beliau sudah ada di tempat kita, hadir di tengah-tengah kita. Beliau hendak membangun pesantren, jadi ada membawa banyuk lah orang kita berataan yang semalam tuh selalu dibagi-bagi setiap Jumat. Nah, apakah adakah lagi itu anak-anak membagiakan? Jadi banyunya itu diambil dari sumur Bib Soleh, jadi tanggul. Nah, itulah alhamdulillah beliau membawakan kepada kita untuk ambil berkah kepada kita berataan. Nah, jadi hari ini tuh bisa kayak Nabi anak mengambilnya masih ada, kalau nggak salah masih ada. Itu hadiahnya 15.000 per botol. Nah, itu digunakan hasilnya untuk pembangunan pesantren beliau. Kita ajar orang itu membantu pondok pesantren, mana amal jariah itulah bagi kita, amal jariah. Juga ada Habib Asfiah Nur Belgais juga ada membawa banyu tabarruk kita kepada beliau, nah untuk mengambil berkah kepada beliau. Nah, jadi silakan aja. Apakah sambil bacaan ini kena pian mencari ke halal pelatar ulun, apakah sudah kena bulikan, bisa aja. Nah, itu mah ambil ke pelatar ulun, di pelatar ulun itu ada banyunya. Alhamdulillah pula para alim ulama, guru-guru agama, para tuan guru yang berhadir di tengah-tengah kita berataan pada hari ini, dengan kehadiran para habaib, dengan kehadiran para ulama, para tuan guru, adalah menambah keberkahan untuk majelis kita ini. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kita doakan para habaib, para guru-guru agama, para tuan guru yang selalu mengajari kita, agar mereka itu adalah selalu dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimudahkan segala urusan beliau, dimudahkan rezeki beliau, dan selalu apa yang beliau hajat dikabulkan. Semoga kita semoga kita selalu bersama-sama dengan mereka itu untuk mengambil keberkahan kepada mereka. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah majelis taklim Sabilal Muhtadin rahimakumullah. Nah, kita meneruskan pelajaran kita. Qala Syekhul Muallif Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili rahimahullahu taala wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Maka tiada ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu melainkan hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang disuruh menyampaikan perintah Tuhannya, seperti firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma 'alar rasuli illal balaghul mubin. Artinya tiada atas pesuruh melainkan menyampaikan yang nyata ia. Itu ayatnya itu andaknya di surah An-Nur ayat 54.
Di sini dikatakan oleh pengarang bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu hamba Allah. Jadi yang paling harat gelar itu hamba. Ujian Nabi yang paling aku senangi, yang paling aku menyenangkan lawan hatiku apabila Allah menyebutku hamba. Hamba itu apa? Kalau kita nang dunia nih hamba itu budak. Ya kalau kita di dunia ini hamba tuh budak. Bahasa Arabnya abdun. Bahasa Arabnya abdun. Kalau bahasa kitanya budak. Karena kalau budak tuh hina benar hitungannya kalau kita nang di manusia nih. Kekayaan umpamanya tuh budak lah dalam fikih nih. Dalam fikih nih budak lah. Budak itu orang nang dijual tukar, manusia nang kawa dijual kawa ditukar budak tak. Budak tuh manusia nang kawa dijual kawa ditukar kayak binatang. Tuh amun nang manusia biasa nih. Di zaman bahari aja ada budak tak. Di zaman wahini kan ada lagi budak karena sudah dimerdekakan barataan. Jadi kan ada lagi perbudakan wahini kan ada lagi. Dahulu ada budak. Dan hukum budak itu, hukum budak adalah nanti kita belajar fikih sedikit dulu lah. Budak itu kalau budak bibinian itu auratnya inya sembahyang kayak aurat laki-laki. Budak bibinian nih. Supaya menambah wawasan fikih kita nih dulu, menambah wawasan fikih kita. Jadi budak itu nang bibinian nih, budak bibinian inya sembahyang auratnya kayak aurat laki-laki, ma baina surratihi wa rukbatihi, antara pusat dan lutut. Nya kada pemukanaan sah sembahyang bibinian tuh budak teh. Asat atau huk mulai pusat sampai lentuhut. Budak teh. Kalau laki-laki ya biasa kayak lelakian juga. Budak. Nah, seandainya budak itu becari, sugihnya budak tuh banyak berduit, maka harta si budak itu ampun tuannya. Budak tuh kan bisa hartanya. Itu harta tuannya. Dan budak bibinian itu, budak bibinian dah, itu boleh dikumpuli oleh tuannya tanpa nikah. Secara Islam halal. Makanya illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Malakat aymanuhum itu ya budak. Menggunakan kamaluan si laki-laki itu hukumnya haram bagi siapapun kecuali gesan bininya atau gesan budaknya. Kayak lebih pelan. Nyata. Amun lawan budak halal. Walaupun lain bini, kan lain bini budak tak. Nya kan dinikahinya. Cuman wajib istibra, meritukar itu istibra kalau salah diidahkan dahulu. Kalau bakas nang tuan terdahulu jadi iya kalau lah. Nah, jadi istibra dahulu. Bila sudah kada jadi kada hamil maka boleh dikumpuli oleh tuan nang manukare itu. Walaupun berapa itu kada terbatas 4. Kalau bini ingin 4 saja kisarannya. Ingin 4 saja. Kalau bini enggan 4 saja, tapi kalau budak sebanyak-banyaknya asal berduit saja menukar 4 ke 5 kali 6 ke 7 kah 11 ke 12 kah. Caranya ada budak nyaman benar. Nah kalau itu budak. Kisah budak nih dulu lah. Artinya budak itu sangat rendah kastanya, jangan mulai kayak kasta tuh kalau dari segi manusia. Itu budaknya budak manusia, hambanya hamba manusia. Nah tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu hambanya orang nang mulia, hambanya Allah tentu mulia. Nah bagaimana arti hamba ini? Arti hamba itu adalah orang nang 100 lebih persennya. Kalau 100 itu masih anu aja, anggaplah 190% taatnya lawan tuan nih. Nah apa ujar tuan? Digawe, itu budak. Nah jadi Rasulullah itu hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya
tidak satu pun perintah Allah yang kada pernah digawe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak satu pun larangan Allah yang pernah digawe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu hambanya Allah. Ada kita nih suruhan Tuhan banyak kada tagawe lagi, larangan Tuhan banyak tagawe. Jadi kita nih lakon kayak hamba tuh belum hamba bujur-bujur lagi, belum budak bujur-bujur oleh Tuhan. Mungkin hambaan aja hanya. Ya Allah, banyak benar kita suruhan Allah, banyak benar lagi nang belum digawe, nang wajib aja belum digawe banyak, apalagi nang sunatnya. Kalau Rasulullah semua suruhan Allah Subhanahu wa taala kada ada nang terlantar, kada ada nang kada digawe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa aja tak? Ini bagus benar nih bahan ceramah Maulid. Ya kalau bahan ceramah Maulid nih sarwane. Rasulullah itu abduhu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu abduhu, hamba Allah, wa rasuluhu, dan rasulnya Allah, hamba dan rasul Allah. Kita ini hamba juga hambaan, bisa hambaan, maunya hamba-hamba lain lagi. Ya Allah, ada hamba-hamba nang manakutani burung itu hamba-hamba itu dianang apa ngarannya, apalanya nyiur gumpa. Ada Allah masih di pahumaan diulah nang tulis-tulis nyiur gumpa kapalanya. Itu napa diulah nang baju-bajuan tah. Karena ditalii sedikit, digoyang bukahan pipitna tuh hambaan dah. Jadi jalan bahari itu ada penceramah bahari Guru Muhammad Nabiyah ngaran sida. Orang anak mendampak tah. Nah, kita ni sini kada hamba bujur-bujur je sidin tu termasuk adalah mubalik tuh hak sidin tu orang yang banyak pengalaman sidin tu bahari. Ini menyambut ulun cocok aja. Ini peranahnya pakaian peranahnya oleh ulun tak, juriatnya tah mendampak tah. Jadi nampak jisiden coy kita ni kebanyakan hambaan aja, bisa hamba-hamba, bisa hambatar atau hambawang. Assalamualaikum. Hambatar apa hambatar? Assalamualaikum. Hambatar tu lapah, dicucul hanya mau keluar. Hambatar tu ini kong manusia karena binatang hambatar lapah benar. Bini itu anak binatang hambatar, cuhuk disuruh sembahyang tuh hanya hakun sembahyang. Tuhuk disuruh ke orang banyak hanya hakun ke orang banyak. Kenapa? Binatangnya hambatar. Ada depang di sini. Mana ada paling sekong berdua. Karena hambawang bang ada juga hambawang kan adalah hambawang tak bagus kulitnya aja sarwane. Kulitnya bagus, baunya harum, mentingur-tingur kesana kemari, bau harum luar biasa. Kulitnya bagus, tapi imbah dikupas penuh dengan piro. Ya kalah. Jadi ada juga ikan manusia nang kana himbawang tak, boh mendengar pandir bunyi daun dilayur. Tak dilayur, ya. Tapi hati penuh berbisa. Jorong hati kayak pucirin itu hambawang. Nah jadi Rasulullah itu hamba Allah, mengatakan hamba Allah, segala sesuatu yang berhubungan dengan hak-hak Allah Subhanahu wa taala kada ada nang kada digawe oleh Rasulullah. Makanya pada ketika Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ditakuni orang kayak apa akhlaknya Rasulullah, kayak apa tabiatnya Rasulullah, Siti Aisyah ringkas saja menjawab, kada panjang. Kalau Rasulullah ini kada, Rasulullah itu orangnya baik, kada, Rasulullah itu orangnya pemurah, pengurihingan, penyabar, pemaaf, kada. Siti Aisyah ringkas saja. Wah ini bimbingan luar biasa lah. Siti Aisyah menjawab langsung, wa kana khuluquhul Qur'an. Jawabannya itu aja. Wa kana khuluquhul Qur'an. Akhlaknya Rasulullah itu Quran, selesai dah.
baca Quran. Nah apa yang disuruh oleh Allah di Quran tuh digawe oleh Nabi sudah. Nah apa dilarang oleh Allah dalam Al-Quran tuh semuanya kan mau digawe oleh Nabi. Wa kana khuluquhul Quran. Jadi jawabannya ringkas tapi panjang, namun dipanjangkan panjang banget. Akhlaknya Rasulullah itu Quran. Nah bisa ya dah. Kalau Rasulullah itu orangnya bagus, orangnya pendiam, orangnya penguringan, orangnya pemaaf, orangnya pemalar, ada. Aisyah kan menjawab itu sidin. Dijawab sidin wa kana khuluquhul Quran, baca Quran. Nah apa nang diperintahkan oleh Allah, itulah digawe Nabi. Nah apa dilarang oleh Nabi, Nabi kada mau menggawe. Bes sudah. Makanya Habib Muhammad Sahibul Habib Ali bin Muhammad Sahibul Maulid dah. Kan sidin. Apa tuh? فما من خلق في البرية المحمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. Ada kalau itu aja kesimpulannya. Itu aja Bipa. Ini lebih belah sekarang. Ulunnya berkisah di hadapan bubuhan habaib nih, berkisah Rasulullah pada Tuhan sidin. Cuma mudah-mudahan ulun dapat berkah sidin nih, mengisahkan pada Tuhan sidin. Wa ma min khuluqin fil bariyatil mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Apapun akhlak nang baik nang ada pada manusia, akhlak apa saja yang ada pada manusia semuanya terkumpul di diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah apa saja yang baik ada di diri Nabi. Oh si anu tuh bungasnya aja pangurihingan, ada lawan Nabi pangurihingan. Oh si anu tuh ya orangnya pemurah pemberian, ada lawan Nabi pemberian. Oh si anu tuh bungasnya orangnya kada mau pemaaf pada orangnya, ada lawan Nabi. Semuaan akhlak apa saja nang tersebar nang baik-baik pada seluruh manusia ini, semua akhlak itu terkumpul di diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu ini bagus kita ini menghadapi bulan Maulid nih kita menghadapi bulan Maulid nih. Pian tuh bila ka orang maulid ama ada orang ceramah tuh ngarakan jangan sapandi-pandir. Ini seorang ceramah juga lapau orang ceramah juga dipuncuk. Kalau mau tak ulih ilmu orang ceramah seorang pandir maunjun dipuncuk, orang ceramah seorang pandir menimbak macam-macam Jadi kata mau kayak tak dengarakan ceramah tak banyak tu tak oleh pian tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dapat berkah. Nah itu. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia ini untuk menyampaikan pesan-pesan Allah, untuk menyampaikan pesan-pesan Allah nih. Nang Allah itu kadang mungkin langsung berkomunikasi lawan kita berataan nih. Karena begitu mulianya Allah, karena begitu hebatnya Allah, sehingga manusia ini lagi hidup kadang mampu memandang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga manusia ini kadang mampu mendengar kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seorang rasul dari kalangan manusia, ya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini itu nang menyampaikan lawan kita nih. Nang apa nang ujar Allah Taala tuh itu nang menyampaikan. Nah gitu lah. Diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah memerintahkan atau mengangkat Nabi menjadikan seorang rasul nang kada tanggung-tanggung, semuaan sampurna, ngarannya insanul kamil.
Tahu insanul kamil lah. Insan itu apa artinya? Manusia. Kamil apa artinya? Sempurna. Kisah-kisah Nabi Muhammad dulu nih, marah kita belum bulan maulid nih. Marawis dulu. Kena insya Allah sedikit Habib diminta juga. Ya Allah, kita ini kebanyakannya kada terbayang ingin Nabi Muhammad tuh Nabi Rasul demi itu aja, ingin situ aja. Tapi kan terbayang keistimewaan sidin nangaran kamil itu nang kayak pegarang. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas, manusia yang paling bagus. Tujuh orang belajar nahwu ngaranya idhafat sifat lil mausuf. Orang belajar nahwu tuh ahsanan nas. Asalnya wa kana sallallahu alaihi wasallam an-nasal hasan, manusia yang paling bagus. Dalam ilmu balaghah itu bila idafat sifat lawan mausuf tuh lebih aqwa, lebih kuat lagi, lebih mubalaghah. Manusia yang paling bagus khalqan, bentuk tubuhnya, wa khuluqan, akhlaknya. Namun bentuk tubuh kada kalau petepian Habib, bukan Habib bunga-bungas cucu nabe ada Habib nang kada bungasnya cucu din aja cucu, maka sudah kayak Habib nih juliat nang keberapa sih den? Habib nih juliat keberapa bunga-bungas, asa bungas juga sudah ulun kada parakan Habib. Allahu Akbar. Kada pokoknya pian bilainya bubuhan Habib bunga-bungas. Nah itu kayak itu aja dulu, bukan berarti kita menyamakan Rasulullah lawan cucu sing kada. Rasulullah itu lebih sempurna lagi, juriat sidin aja sudah khalqannya sudah bagus-bagus, juriat sidin aja, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujud. Ada kalau dibandingkan lagi ujar Sayyidina Ali, aku kada suah melihat manusia sabungas Nabi. Sayyidina Ali ini minantu sidin, sabopo sidin minantu sidin, aku kada suah melihat manusia baik nang dahulu nang akan datang nang sekarang, kada suah melihat manusia nang satampan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu sin bilainya berduduk atau berjalan lawan siapa aja mesti tinggi sidin sedikit. Kada mau tinggi orang, kada mau tinggi sidin sedikit. Lawan itu mencuir pulang sidin tinggi kada mau juga. Nah itu kehebatan Nabi itu. Kehebatan Nabi itu. Misalnya Nabi itu berjalan lawan orang nang tingginya 1 meter misalnya, 1,2 meter misalnya, berganding lawan Nabi atau berduduk, itu bahu Nabi itu tak tinggi sedikit daripada orang nang 1,2 meter tadi. Kayaknya penduduk pulang lawan kata lawan orang nang 2 meter, tertinggi Nabi sedikit pulang. Kada mau berbetai orang-orang dah mencuir Nabi tinggi seorangan, kada mau juga. Sedikit tertinggi Rasulullah. Adalah nang kayak itu manusia, nang kayak itu adalah ada. Manusia biasa adalah nang kayak itu ada kecuali Rasulullah. Ayo kita nang sebelum Maulid mengisahkan Nabi dahulu. Memancing-mancing, sekira karena ketujuh menang ceramah orang maulid. Kami siapa nang boleh dinginom di dunia ini manusia? Boleh dinginom halal, kada haram, kada najis. Kami siapa? Kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi banyak nama nginom, Nabi berkah ikam minum. Ada kayak kita pang ini kita kalau biar boleh juga aja siapa nginumnya biar padanya boleh juga aja ada kalau menginum-inum harum kami Rasulullah. Kotoran Rasulullah tidak pernah siapapun melihat. Begitu kotoran Nabi keluar langsung tanah berbuka, begitu turun kotoran Nabi langsung ditutup oleh tanah. Siapa manusia yang kayak itu?
siapa manusia nang kaya itu bahari kan kada ada WC bahari Nabi hendak buang kotoran, tanah berbuka, begitu kotoran masuk ke tanah maka langsung tanah menutup. Tidak pernah Saikung pun melihat kotoran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kamaluan Nabi kada pernah ada yang melihat. Kenapa? Nabi itu wulida sallallahu alaihi wasallam makhtunan. Nabi itu dilahirkan sudah bersunat. Ujar siapa? Ujar Nabi seorang. Kurang ada melihatnya. Ada kita nih, ulun bahari nang melihat, nang pamulaan melihat andi ulun nih, nyata pang kawitan dulu. Cuma nang orang lain nang melihat nih, arwah mantri Ipan bahari di pantai. Ingat adakah pula warga sidin nang hadir di sini nih? Itu pemulaan nang menatakan di ulun nih. Anak potongan nang apa aja sidin? Di ulun nih. Anak potongan apa ikam ya sidin? Banyak lagi halus tak? Anak nang kaya apa? Anak nang kaya kuntol lah. Anak nang ini nang kaya apa kah? Arwah mantri Ipan bahari ini menatak nih. Manghitan. Nah, untung kali dihabisakan din. Kalau tidak, kada ada. Nah, ya Allah. Rasulullah saya pernah melihat, tidak ada yang melihatnya kamaluan Rasulullah. Hatta bini sidin sekalipun kada pernah ada yang melihat kamaluan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi itu makhtunan, lahir sudah dalam keadaan basunat. Siapa manusia ada yang kayak itu? Ini kita membuka sedikit kehebatan karena insanul kamil Nabi tadi itu dari segi jasadnya aja hanyar, belum lagi akhlaknya, belum itu aja hanyar. Nabi itu kalau sin berjalan melihat ke belakang sama kayak melihat di muka. Jadi jangan coba-coba hendak mau umbaan Nabi mulai di belakang. Kita kalau mulai di belakang, tahu orang. Ulun bernyalah berjalan, berjurut, bernyalah berjalan lawan pian. Di belakang ulun ada, badannya. Kan tahu ada ulun. Dia dikulibi pian, di anjami pian pun tahu. Tahu ulun mulai di belakang. Kalau Nabi kada, sidin melihat ke depan, melihat ke muka, sama kayak melihat ke belakang. Itu Rasulullah tak? Nah ini yang perlu kita ketahuan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang perlu ketahuan. Kita rancak aja sudah mendengar Muhammadun basyarun laisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Rancak aja kita mendengar sudah. Muhammadun basyarun, Muhammad itu adalah manusia, laisa kal basyari, tapi tidak seperti manusia biasa. Bal huwa yaqutuhu, bahkan Nabi Muhammad itu bagaikan yaqut, wan nasu kal hajari, dan manusia biasa ini bagaikan batu kerikil biasa nang 2 truk 600.000. Ya kalah yang nambah kako harat manusia nang ada nih kerikil. Nabi itu yaqut. Nah apalagi kehebatan Nabi, kada ada di diri Rasulullah itu dalam riwayatnya sifat nang tercela. Nabi sifat nang tercela ada tak? Adakah misalnya riwayat Nabi terdengar guring mengaruh? Adakah adalah mengaruh itu tercela, guring mengaruh. Itu tercela, itu sifat tercela, itu guring mengaruh. Kenapa? Nabi kada ada guring mengaruh. Ya Allah. Adakah terdengar Nabi riwayatnya Nabi pangantupan? Kada ada. Karena pangantupan itu sifat tercela. Di mana duduk kalau lewat asa tak andak aja udah menanya. Sifat tercela itu. Bujur tak? Nabi tidak ada sifat tercela. Nabi itu semuanya sifat mulia. Contoh sifat yang tercela yang ada di lewat Nabi pangantupan, guring mengaruh. Ada. Karena itu merasa, nah supaya kita ini nang kaya apa alimnya, nang kaya apa pangkatnya, nang litnan ke pangkat, nang jenderal ke pangkat, namun masih guring mengaruh.
Mana itu? Amun masih di mana duduk aja. Masih. Ya kelak. Tetap. Nah, kalau pukul 6 nih bebas. Dikit aja kita harus punya banyak. Hari ini sifat maulid aja kita. Jadi maksud ulun tuh kita nih bulan maulid supaya lebih bermanfaat. Bulan maulid nih lah supaya lebih bermanfaat. Ujar bahasa wahini itu minsit bahari itu diubah sedikit. Pemikiran bila ka orang mulut makan, bah makan kanyang bulik itu diubah. Iya nak ada hakon ke orang mulut nak jauh-jauh. Aku jauh ada tulak ku jauh ke situ. Hanya rugi separapat bulik udah lepar pulang. Ini mikir akan makan aja dibentas. Mikir akan makan aja. Dah hendak ku jauh ke situ apa orang mulut. Hanya belum bapak akan sampai ke rumah lagi udah lepar pulang. Ini mikir akan makan aja. Kita diubah sedikit ke orang maulid. Bukan hanya mikir akan makan. Tapi napa merayakan. Pun kada ingat ada hadis Rasulullah tuh ada nang terjemahannya barang siapa inya gembira karena kami ujar Nabi maka kami pun gembira dengan dia. Jadi kita gembira karena Rasulullah pun apakah? Karena kelahiran Nabi kita gembira. Karena ulang tahun Nabi kita gembira, maka Nabi gembira juga lawan kita. Artinya Nabi sayang lawan kita. Menghilangkan ada tuduhan-tuduhan yang memadahkan maulid itu bid'ah. Jadi jangan hendak ta umpat-umpat nang kait tah. Kita khususan aja hari ini. Ini kan TV-TV banyak namanya nayangakan nang ceramah bukan nang bejenggut-jenggut. Madahakan maulid bid'ah kada pahala. Maka dia pada haknya masuk neraka pulang. Mak, kurang memperingati lahirnya Nabi masuk neraka. Bilang sadang juga. Jangan diumbatin itu. Kita gembira karena Rasulullah. Ya kalau gembira dengan lahirnya Nabi. Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Siapa yang bersuara itu? Abu Bakar Siddiq. Dalam kitab Ni'matul Kubra alal alam ada kata-katanya itu dalam kitab Ni'matul Kubra alal alam. Ujar Abu Bakar Siddiq, man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Barang siapa mengeluarkan duit 1 dirham untuk kepentingan dibacakan maulid Nabi, maka dia itu menjadi kawanku dalam surga. 1 dirham saja. Apalagi yang banyak. Atau akan juga ininya mahidarakan celengan, mahidarakan kotak kesan maulid. Mempian anak jadi kawan Abu Bakar dalam surga buat ini belak-belakan aja. Bila nak parah kawan Abu Bakar banyak yang membuat Artinya satu dirham itu sudah menjadi kawan Abu Bakar kayak apalagi itu menandakan orang yang terhubung lawan Rasulullah. Setiap orang yang cinta lawan Rasulullah, terhubung lawan Rasulullah, tidak akan sia-sia, pasti akan beruntung. Apalagi nang banyak pengulut seorang kawan. Dan bulan maulid ini lah, bulan maulid ini malam esok hidup kelak. Karena malam ini medahkan hidup, karena malam esok hidup. Kalau jadi masalah kan masalah bulan maulid ini jadi sama bulan. Aku biar nonton 2 bulan maulid tahun aja kalau bapak. Kalau jadi masalah, anak malam ini ke malam esok hidup pada bapak, ayo aja. Jadi nang medahkan malam ini, ada medahkan malam esok kan hidup sudah. Nah, yang pertama, jangan kada maulid. Jangan kada umpat maulid. Jangan kada umpat melaksanakan maulid. Rugi benar ya. Ayo dalam masalah maulid, kalau bisa pian melaksanakan seorangan di rumah. Atau seorangan tuh
di rumah pian balik sampai apa juga ya Allah balik sampai 45 ikong Pak Besaruan balik sampai tapi lu namanya nyuruh kita beli sampai itu merayakan kelahiran Nabi itu habis-habisan. Ujar apa namanya si Hasan Basri, "Lau kana li mislu jabali zahaban la ampaqtuhu ala qiraati maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam." Seandainya aku ada berisi emas kayak gunung, aku jual emas tuh gesen maulid kau. Kayak tuh jadi kasnya. Masya Allah, kita siapa Anda? Mata jalan tiap tahun lu mengucapkan terima kasih benar lawan pian-pian beradaannya. Seluruh jamaah majelis taklim sebilah muhtadin nang kada ada pernah ketinggalan tempat menyumbang. Baik memasukkan duitnya ke kotak, apalagi nang bakikah makinannya ya Allahnya 2,5 juta kada sedikitan duit 2,5 juta buat bakikah kada sedikitan duit 2,5 juta. Nah disumbangkan ya ke maulid Bapak. Kalau nggak pulakan tahun Habib masa kada tahu aja Beb. Jadi setiap tahun Bapak di Andang ini maulid ada disediakan paling kada 3 ekor sapi. 3 ekor sapi itu gak bakikah. Jadi 3 kali 7 21 orang bakikah. Nah ulun bakikah. Nah bakikah itu menyerahkan ke panitia maulid. Ini akikah ulun sapi ulun, silahkan dijadikan selamatan, silahkan dijadikan untuk walimahnya maulid sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada apa? Ada sedikitan galak. Masya Allah, akikahnya diterima Tuhan, akikahnya berhasil, maulid terlaksana. Ini luar biasa. Ini kada promosi, kada ini menyampaikan nang bujur nang hak. Ini apa nang judi online daripada nito? Bungol benar. Oh ini judi online belum jadi benar nih. Sampai kamu sampai ke Pokolusok jadi online. Aku tahu polisi menyampaikan bahwa dia kok. Di mana ya guru dia polisi? Nah sekarang di mana seorang polisi? Benar ya? Apa guru dia kita nih? Judi online dia kemana-mana sudah. Nah, biar tahu lah judi online itu. Judi online itu merusak benar lebih merusak daripada buntut. Karena judi online ini kawat 3.000, 2.000. Berapa yang paling murah judi online? Lagi selalu berapa paling murah? Lagi selalu pulang-pulang ada tahu. Judi online di mana-mana sudah. Kakanakan SD, bibinian, karena membuntut bahari itu tua-tua aja. Wah ini kakanakan SD-nya 1.000, 2.000, 3.000. Kan tahu lah. Jangankan 1.000, 500 rupiah judi hukumnya haram. Bentuk judi bakalan memanang dari judi ngarepnya. Nah ini lu sampaikan aja lah, ini nggak tahu lagi nah menyampaikan. Ingat aja. Karena lu sudah tahu bahwa di Andang ini sudah banyak yang masuk 4 judi online. Ada sudah. Tahu pembuahan anak buah di majelisnya ada ulun kadarida. Bila ada yang umpat hadim majelis, bubuhan relawan, ada nang umpatan judi online. Ulun kadarida kada menjadi anak angkat ulun. Punya kenapa? Itu gawian nang haram nyata-nyata kada disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyatakan biar main berdaan lah anak buah dikontrol. Inya judi nah kalau ya judi online itu aja di mapa HP kah? Jadi HP otak atik HP di mapa aja. Aku bisa mengisahkan di mapanya itu di mapa. Kalau pokoknya itu mau 1.000, 2.000 aja mau. Nah ini nama saya
sakurang-kurang bahayanya masalah ekonomi, kada karasaan 1.000, 2.000, 5.000, kada karasaan. Mau pernah suruh hukumnya haram. Pian manang judi online 2.000, manang judi online 3.000, tukarakan ke cindol, tukarakan ke es, tukarakan ke wadai, tamakan nang haram. 40 hari dalam parut sembahyang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hasil judi online tadi. Ini hati-hati. Nya kada bakarina, kada kayak orang kada buntut. Ada bahari kalau kada berumbung, si kumpul tulis semua berumbung. Berapa je nomornya? 1263. Berapa menembak? 1.000. Aku ujar juga. Ya Allah. Ketahuan. Nya kenapa lagi jadi apa? Noh, dua buku 1.000 mimpi. Ada bahari jangan buntut tega jakok. Ini kira-kira ada bang bahari yang pensiunan mau buntut ada ya bang? Jadi banyak ada ya bang? Cuma ampe sudah untung benar ya. Perasaan dia, ya Allah, nah sedikit, sedikit ya pian lah. Ini nama-nama biasa bahari nih, rasakan oleh pian. Kada sabungol lah perasaan pian bahari itu. Kita kan orang soalnya ampihan semua kalau belum menyambat, soalnya ampihan sudah perasaan pian. Kada sabungol lah. Datang Pak Kubur. Pak Kubur. Busuk. Padahal kan aku buntut. Ayo. Nang kita kunin nang mati. Nang hidup aja kada tahu. Nang mati. Semua keluar hantunya. Keluar busuknya. So, ini ulun ini soalnya kalau kita bener nah. Hutang banyak. Hutang banyak nang kata bayari. Pokoknya soalnya kada bapak kada padahal kan nomor buntut. Jadi jangan hantunya tadi. Aku pada tahu juga. Jangan hantunya. Soalnya empat itu para jadi hantu. Ujar. Empat itu para jadi hantu. Meniwas ke hantu pulang. Sudahnya katuan guru ini datang, katuan guru, ayo pada sopan lah. Katuan guru ini batakon hukum, batakon masalah agama, ini batakon buntut. Nanti takun itu almarhum Tuan Guru Haji Tukat tuh orang saling aliman ditakuni buntut, purun aja menakuni buntut. Ya Allah ya kali, bufol benar. Entah sarik bener. Tuan Guru nang alim orang wara, masya Allah sing orang wara, orang alim, orang tuha, sing ketemu buntutan. Purun aja datang menakuni buntut orang siden. Untuk tahu jauh ini dulu. Tapi kata bapak pian, nama pian bahari itu membuntut, pian bahari membuntut. Wah ini kalau yang majelis taklimnya ampe beruntung benar pian. Itu sebuah keberuntungan luar biasa pian pada saat. Benar di sini, aku benaran dulu aku bahari ingat benar kayak ini tuh. Wah ini aku duduk di majelis taklim di Andam, beruntung benar pian. Pian jangan merasa sedih, jangan merasa sakit hati lagi. Pian beruntung, tinggal sesali aja lagi nang gawian pian tuh minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta ampun kepada Allah. Insyaallah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tinggal anak-anak pian lagi, jaga jangan sampai nang sekarang ini habis lebih canggih lagi daripada buntut. Napa? Judi online lebih canggih lagi daripada buntut. Ini binian sampai di dapur gininya kawan. Hendak judi online. Kada lawas habis duit laki. Kada lawas habis duit laki. Sampai di dapur aja. Saya menyambar. Judi. Akan istri. Ya Allah ya Karim. Nah jadi itu nang kita hati-hati banget. Nah mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati dengan kita membaca ini, insya Allah kali kita sambung. Nah akan datang bulan jadi bulan Maulud ini kita tinggal lebih memfokuskan diri untuk mengenang lahirnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Dengan cara apa? Dengan cara kita memperingati lahir Nabi. Jadi ulun tadi kadang menuntungakan, sebagai penasaran. Kayak apa aja guru amun kada kawa maulid, maka ujar pian tadi dia harus maulid. Amun kada kawa maulid di rumah, pian maumpatakan di manakah orang ada maulid lintetah. Nah misalnya pian kada kawa maulid di rumah, kada kawa nyombali sapi, kada kawa nyombali kambing, kada kawa nyombali ayam, maumpatakan minimal maumpatakan kalanggar. Nang di kampung pian tuh ada orang maulid, minimal itu sudah sampai masuk maulid aja sudah mau petakan kalanggar kah. Cuma kalau mau petakan kalanggar itu amun seorang mempacang turun kalanggar 4 tikung, jangan 3 mau nasi bungkus. Nah itu kah. Nah takor deh nah itu bila pian mau petakan apa ngaranya pacang turun pian 2 lagi bini, anak 2 berarti 4. Nah 5 bungkus kah, 6 bungkus kah, jangan mampas 4 atau 3 makinannya hampung maksudnya berujung berdakor. Nah kira-kira ikan sinilah artinya minimal paling kada pian maumpatakan. Di mana-mana ada orang maulid pian maumpatakan. Itu beruntung kita karena kita tersambung terhubung dengan baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayaknya di waktu sudah kita akan mencoba lagi untuk Habib. Jadi mohon maaf kepada Habib Idrus hari ini beliau hadir jauh-jauh dari Bangil. Tapi kita walaupun kadang mendengarkan tausiah beliau, dengan kehadiran beliau pun sudah kita luar biasa mendapatkan berkah dari beliau pada hari ini. Nah tadi ada beliau membawa banyu adalah itu silakan diambil banyunya. Kalau pian menginginkan mengambil berkah mungkin hari ini diambil sidin banyunya, minggu depan kada ada lagi. Nah itu kan jadi yang menandak hari ini. Nah kira-kira itu yang biasa saya sampaikan. Artinya kita sudah luar biasa kedatangan para habaib, dan untuk ini kami mohon untuk membacakan doa Habib Idrus bin Muhammad Asgar. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiramul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bima 'allamtana. Rabbi fanfa'na bima 'allamtana. Rabbi fanfa'na bima 'allamtana. Warzuqna ilma alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'ahil qutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum bima tarqadi qawlan wa fi'lan karama. warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahba bil khair wa nutfa kulla syar rabbana waslih lana kulla syurun wa aqirra bir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla tuyun qabla an ta'diyana rusulal manun waghfir wasur anta akrama man satar wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi dahana wal wafa bi kitabin fihi linnasi shifa wa alal alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar Allahumma hdina bihudak Allahumma hdina bihudak Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.